Masih capek nih. Turun. Masih sana lagi. Amit mas ya, kesel mas. Waduh lempo, kemang nih sikil. Waduh. Naik turun tangga ini banyak lumutnya, jadi hati-hati. Lumutnya tangganya. Aduh, hitung berapa tangga ini, ratusan ini. Aduh, turunnya sih agak mending, enggak tuh susah naiknya nanti. Nah, ini masih setengah jalan ini. Lihat udaranya dingin sekali. Masih jauh. Ada anak kecil sama ibu-ibu. Aduh, hujan. Duh, hujan. Tangisor enten ipu-ipane lho, Bu, tentu. Oh, waduh, hujanan nih. Badhe munggah napa? Oh. Apa mboten kerasa Bu kali adike? Jawa. Ngatos-ngatos, Bu. Nggih. Ya kali sinten wau? Kali niku rencana. Entos Bu lumutan. Duh, gimana nih? Hujan, malah hujan turun. Aduh. Tuh, makin dekat surupnya. Tebing, batu-batu besar. Hujan teman-teman. Ding. Ya, tapi
Nah, udah hampir sampai. Udah hampir sampai teman-teman. Hampir sampai. Oh, masih banyak orang. Wah, ini suram ya turunannya. Hati-hati. Terus hati-hati, ekstra hati-hati. Nah, lihat. Ekstra hati-hati. Turunannya suram. Nah, ini dia air terjunnya. Aduh. Saya ketemu orang yang hitam. Nah, ini dia. Kita sudah sampai teman-teman. Ini Curugnya ini. Di sana ada dua ya. Banyak kelelawar. Sarang kelelawar. Airnya jernih, dingin, enak banget lagi. Tuh, hampir jatuh, hampir jatuh. Sini, hati-hati. Sama tersen jalan dulu. Agak lumut. Agak lumut. Harus hati-hati. Ini Curuggenting. Curuggenting, kecamatan Berada. Bismillahirrahmanirrahim. Amit, Bu, Amit, Mbak. Oke, kita mendekat. Aduh, alhamdulillah sampai juga.
aliran air. Banyak anak-anak foto-foto dia. Aliran sungainya.